Roma e Salisburgo Il pronostico? No, non lo fa il pronostico, meglio non lo facciamo Speriamo che vincevi Speriamo, speriamo Forza Roma, dai Comunque vada, sempre Forza Roma Sempre, sempre Forza Roma Forza Roma Unissimo grande amore E' nata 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 Questi perdono tempo Perdono tempo Già cominciano a perdere tempo Per primo tempo Per primo tempo Già perdono tempo questi E' nata e' nata e' nata e' nata e' nata e' nata voi Per Cruise Grazie a tutti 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 Grazie a tutti